Tere, kallis! Mu väikse kiir, mu printsess, mu kalla. Tere tulemas siis Õhtu Maariga saatesse. Me oleme kuulnud, et Janeli ja Lennari pulma notar rääkis natukene valesti seda lugu, kuidas nad tegelikult kohtusid. Täna on 23. juuli, üks väga tähtis päev. Täna on Lennari ja Janeli pulmapäev. Notari, et see oli liiga tagasihoidlik. Et kõik see, et noh, mindi kinno, eks ju, vaadati üksteise käsi, juletud isegi võtta käest kinni. No ütleme niimoodi, et meil on ikkagi materjali. Jah, ütleme, et tegelikult see asi algas kõik palju rajumalt, kui kirjeldatud sai. Just. Noh, nagu mainitud, shootersi lidu, eks ju, sealt edasi. Mis seal toimus? Jaa, no just, mis seal toimus? No olen kuulnud kõlakaid, et seal toimus üks suudus. Järgmisel päeval veel sai natuke aidatud neid nende seiklustest, nende võtmete otsingul, aga kõik lõppes hästi ja võtmed said leitud, üksteise südamed said leitud ja siis siin me nüüd täna oleme. Kes kellega rääkima hakkas ja kuidas täpselt, sellest on teil mõlemal natukene erinevad mälestused. Kuule, väga hästi läks. Tõi. Oot, ei tohi veel. Ei tohi ole. Seil. Eesti Vabariigi nimel minule minu notari ameti kaudu antud volituste alusel ma kuulutan teid seaduslikeks abikaasadeks. Ja nüüd on Lennaril võimalus oma abikaasad suudelda. Kas nüüd jääks Lennaril imeline õhtu? Valesti see minna sisuselt kõik, mis minna sai. Aga ometi sündis sellest midagi nii ilusat. Iga päevaga armastame sind aina rohkem. Naudin meie ühised hommikid koos ärkamisega ja ka kaisutades magaminekuid. Iga see naeratest, kui ma hingel õnnud. Täna on üks imeline päev meie pikas seikluses. Ausalt tegeltaks nii väga juba näha, mis meil lees on. Ma tead, et saab mu kõrval. Naudin ma seda teekonda meeleldi. Armastades. Mina. Inimene, kellega ma tahan veeta oma elukaasa. Kirjutab millesti. Ja niimoodi, sinu vältumaa,
Me teeme oma viimase pausi. Varsti näeme. Janeli ja Lennar, te olete nüüd värsked abikaasad ja ma arvasin, et te arvasite tõenäoliselt, et nüüd tuleb see hetk, kus me hakkame siin torti.